Salam sejahtera Raja Ismail dan PD dan penganjur, sastrawan negara yang saya muliakan, Zurina dan juga Saudara Bahar Zain, Ketua Pustakaan Selangor, Datuk Paduka Mastura, Saudara Mazli, Saudara Zuna, dan khususnya Saudara Khair yang menjadi tunggak kepada Pesta Buku kali ini. Saya tentunya bersama dengan saudara-saudara rasa bangga, alhamdulillah. Sekian lama kita adakan Pesta Buku dan kali ini sambutannya luar biasa dari rakyat Malaysia yang menunjukkan bahawa ada harapan, ada gambaran yang lebih cerah untuk memperkasakan rakyat. Rakyat ini mungkin diperkasakan dengan kekuatan ekonomi, tetapi pemerkasaan rakyat itu juga adalah dengan pemerkasaan budaya. Pemerkasaan budaya itu dengan ilmu, dengan tradisi iqra, membaca. Dan ini yang dianggap satu kelemahan nyata dan ketara di kalangan masyarakat kita. Media sosial boleh kita manfaatkan, tapi media sosial itu tidak harus dianggap sebagai pengganti membaca karya-karya besar, baik dunia ataupun dalam negara. Kehadiran dua sastrawan negara termasuk pelukis terkenal Zuna itu menunjukkan keprihatinan mereka, tetapi sambutan di rakyat itu penting. Kita pada hari ini tentunya khusus, saya boleh bicara tentang puisi Zurina ataupun penulisan Bahar. Kebetulan ada seorang sahabat karib saya yang menganggap satu-satunya penulisan bahasa Melayu yang terindah adalah oleh Bahar Zain. Itu pendapat sahabat saya, belum tentu saya. Tetapi itu menunjukkan bahawa ada minat dan kesediaan di kalangan kita untuk memperbaiki mutu bahasa dan ilmu. Samad Said ini merupakan suatu tokoh istimewa dalam bidang sastra. Tentu ramai di kalangan peminat sastra akan mengikuti sejarah hidup dia. Dan buku Salina itu sendiri, walaupun sekarang dibaca seperti biasa, tetapi merupakan mencetuskan kontroversi besar di kalangan rakyat. Samad ini seperti mana seorang seniman, selalunya halus perasaannya, hati nuraninya, dan selalunya lebih dekat dengan orang miskin, orang derita, termasuk apa yang dikategorikan sebagai penari joget dalam lantai tipingki ataupun pelacur dalam sarina. Pada masa itu ada yang agak kurang senang kerana nampak seolah membela Salina seorang pelacur. Tetapi Samad memilih untuk mendalami sejarah persekitaran yang memaksa seorang wanita baik, seorang anak yang salehah, dan seorang isteri yang setia, yang terpaksa terjurus ke lembah yang dianggap hina. Sebaik saja ada ruang untuk membebaskan beliau daripada itu, termasuk perkahwinan dengan Pakwar, malangnya seorang lelaki yang bobrok, jelek, yang mabuk dan memukul isteri dan sebagainya. Sempat kali ke Kelantan, tapi sempat memberi didikan yang baik kepada Helmi. Umpamanya, saya percaya sebahagian saudara baca. Kalau yang belum baca, saya syorkan anak muda harus kenal sastra dan budaya mereka. Dan di antara karya besar mutaakhir ini yang pernah dilahirkan dalam negara kita dalam bahasa Melayu yang baik adalah Salina, karya Samad Said. Saya harap saudara mengambil berat dalam isu ini, ya. Ada karya-karya lain yang selain daripada Salina, Langit Petang dan Hujan Pagi.
saya sebut tadi Wira Bukit, tetapi juga satu penulisan yang sangat menyentuh perasaan tentang sejarah hidup Rasulullah SAW, Al-Iman. Tadi kebetulan dalam siapkan nota, saya cuba nak cari nota saya yang saya lakukan di Sungai Buloh. Sungai Buloh itu Istana Hinggap. Itu dulu saya, sekarang giliran siapa belum tahu. Saya catat tentang bagaimana dengan kepetahan, keupayaan Samad melakar apa dia maksud jahiliyah, kejaman, kezaliman, kejahilan, keangkuhan kuasa, tamak haloba. Itu digambarkan dengan binatang-binatang, hewan yang buas sekali. Itu karya lain, yaitu Al-Iman, yang ditulis oleh Samad dan kebetulan dikirim kepada saya semasa saya istirahat di Sungai Buloh. Nah, itu ada hikmah dia. Bagaimana orang tanya, Anwar boleh baca ni semua? Karena saya ada peluang, karena masa ke masa tidak ada kerja lain, tidak boleh bicara, tidak boleh pidato, tidak boleh bekerja, tidak boleh bersama Azizah, hanya boleh membaca dan membaca. Jadi kalau siapa yang rasa tidak ada masa untuk membaca, sila ke Istana Hinggap, Kajang atau Sungai Buloh. Tetapi tentulah kita ada pilihan yang lebih baik, cari waktu. Ada orang beritahu saya, dia kata, Suhano baca puisi Sama Said atau karya Bahar Zain ataupun puisi Zurina, atau sebelumnya Tongkat atau Christmas atau yang baru-baru juga buku-buku lain. Bagaimana cari waktunya? Kita ni semua sibuk. Itu jawapan yang sangat dangkal dan tidak musabah. Tidak ada orang yang paling sibuk tak sempat solat. Tidak ada orang yang mungkin mengatakan terlalu sibuk tak sempat baca Quran. Tidak ada orang yang harus kata sibuk tak sempat membaca. Karena untuk mengangkat martabat kita sebagai manusia, harakat kita sebagai manusia dan bangsa, mestilah membaca. Mazli tentu dia lebih sesuai berbicara soal ini kerana dia banyak pidato, bekerja, politik, tetapi terus menulis secara prolific sekali. Dan yang saya kenal Pak Samad, Pak Samad ikuti saya pun daripada awal. Semasa saya menyampaikan pidato sebagai Presiden ABIN tahun 78, dan saya ketika itu menyanggah kedangkalan ilmu di kalangan orang berbicara Islam secara jumud, melampau dan fanatik. Dia Samad itu di antara wartawan yang berani memaparkan. Tak ramai yang boleh ulas pidato yang kritikal pada masa itu. Dia sebut di antara lain, Anwar memaparkan Islam yang diamalkan oleh sebahagian sebagai jumud, melampau dan fanatik untuk menakut-nakutkan, tidak untuk memberi pencerahan, untuk mendidik dan mendewasakan mereka dengan ilmu pengetahuan. Itu 78. Tapi kenali Samad, saya lihat dia pembacaannya itu luar biasa. Saya sebut umpamanya Garcia Marquez, 100 Years of Solitude, dia sudah baca. Saya sebut di antara novel Leopard di antara novel yang agak hebat yang ditulis oleh seorang pengarang Itali, dia baca. Dan ada karya yang dianggap sangat mengesankan tetapi tidak begitu popular pada ketika itu. Saya bicara soal 20-30 tahun yang lalu. Haji Murad oleh Leo Tolstoy memaparkan sifat naluri budaya orang Tartar yang ditekan, ditindas secara kejam oleh Tsar Rusia, tetapi dengan cepat bangkit dan bangun memperjuangkan hak mereka, agama mereka dan budaya mereka. Saya bicara dengan Pak Samad, dia sudah baca. Jadi itulah kehebatan beliau.
yang mampu kemudian melakar karya-karya besar yang lain. Beliau tentu seperti juga saya dan ramai saudara seorang peminat setia Hamka, termasuk karya Di Bawah Lindungan Kaabah oleh Buya Hamka. Apa kata Pak Samad? Rentas budaya, tidak satu pahaman yang sempit. Yang saya sebut tentang bahasa ini kerana ada yang nampak salah faham ataupun penekanan atau keutamaan. Malaysia mesti punyai dasar yang jelas memartabatkan bahasa Melayu di semua sistem persekolahan, di semua rakyat, di kalangan semua rakyat. Ya. Tetapi ini bukan zero sum game. Ini yang salahnya dalam sikap, di kalangan sikap pimpinan negara kita. Kita martabatkan bahasa Melayu dari sudut slogan saja. Kalau benar, maka dukung Pesta Buku ini sebagai suatu national program yang betul-betul penting. Kalau benar nak martabatkan bahasa Melayu, bantu Dewan Bahasa dan Pustaka menjadi satu gedung yang penting dalam negara kita. Kalau benar nak mendukung bahasa, terjemah dan angkat martabat bahasa Melayu itu sebagai bahasa ilmu, bahasa tinggi yang dihormati, yang mengupas soal falsafah, soal agama, soal teknologi, soal sains, soal IT dengan baik. Bukan slogan-slogan murahan untuk mencari dukungan sempit pada masa sekarang. Tapi dalam masa yang sama, untuk negara ini maju dan memartabat, mesti galak anak-anak muda menguasai pelbagai bahasa. Dan di antara bahasa penting yang patut kita utamakan, selain bahasa utama kita bahasa Melayu, adalah bahasa Inggris. Saya tidak mau pandangan yang sempit yang menganggap memartabatkan bahasa Melayu ini zero sum game, maknanya meremehkan bahasa Inggris. Ataupun di kalangan beberapa elit bandar yang nak naikkan martabat bahasa Inggris dan meremehkan bahasa Melayu. Ini pun sikap lembab membangang yang tak boleh kita terima. Kita terima kedudukan bahasa Melayu, tapi kita harus martabatkan supaya anak-anak muda kita menguasai bahasa Inggris atau bahasa Arab atau bahasa Perancis, bahasa Cina, bahasa Tamil. Kalau kita belajar Hang Tuah, tadi Profesor Ahmad Adam tadi mengatakan ini Hang Tuah ini bukan, ini cerita legenda. Tak apa, tapi pengajaran dari hikayat Hang Tuah apa? Hang Tuah itu kita hormat, kita muliakan, kita anggap laksana hebat. Kerana apa? Di antara lain selain daripada kepetahan dia sebagai pahlawan dan pendekar dan panglima dan laksamana, ialah penguasaan ilmu dia dengan penguasaan pelbagai bahasa. Hang Tuah itu menguasai bahasa Melayu, kemudian bahasa Arab, kemudian bahasa Siam, kemudian bahasa Cina, kemudian bahasa Jawa dan lain-lain. Ya, 11 bahasa tak salah saya. Ini kita nak jadi pemimpin bahasa Melayu. Tu pun bahasa Melayu yang bintang pukang, tidak bermutu. Dan kita anggap kita ini sebagai negeri tamadun yang baik. Kalau kita mau mengangkat martabat bangsa kita sebagai satu tamadun, maka penguasaan bahasa Melayu mesti baik. Dan pembicaraan di kalangan pimpinan mesti dalam bahasa yang baik. Jangan lentah pukang bahasa Melayu, kemudian campur bahasa Inggeris. Itu pun grammarnya tak betul. Itu salina. Saya syok kalau sudah baca. Memang ada orang mengatakan diterbitkan tahun 1961. Tapi sudah Samad malang tak dapat bersama dia uzur. Tetapi Samad ini berani. Saya tahu ini teman-teman dia bahas yang lebih kenal. Menulis tahun 1960. Mempertahankan pelacur. Ini kalau tak berani tak boleh. Ya. Dan dia kalau tanya dia bukan mempertahankan, dia menceritakan yang sebenar, yang nyata. Soal kemiskinan, orang hidup melarat, sistem negara pada masa itu selepas Perang Dunia Kedua. Orang yang agak hidup sederhana kemudian merempat. Ya. Dan kita ini kerja kita dalam dakwah asyik hukum orang saja, tidak mendidik. Jadi saya fikir kalau ada tanya kesannya daripada karya besar Salina ini, dia memberi kesedaran kepada kita, jangan angkuh, jangan takabur,
Jangan rasa kita sudah serba mengetahui dan serba baik, tetapi didiklah, bantulah yang merempat ini, bantulah yang susah, supaya mereka dapat merdeka dan jadi manusia yang baik. Dan sanggahan terhadap karya itu bukan saja daripada rakyat awam dan guru-guru agama, termasuk pada Syahnul Ahmad pada masa itu. Dan kalau baca karya Samad dari Salina ke Langit Petang, dia ada menyebut sebelum Dewan Bahasa menerbitkan, diminta bagi tambah satu ayat supaya nampak, supaya kita tak pertahankan pelacuran tetapi memberi kesedaran supaya bawa kepada yang ma'ruf dan kebaikan. Dan itu dilakukan oleh Samad. Itu juga, dan juga kejayaan Pak Kris. Langit Petang ini juga ada sejarah tentang Malayan Union dan perjuangannya, tapi saya nak kupas dah Hujan Pagi yang diterbitkan pada tahun 1947. Dan Hujan Pagi juga menceritakan, saya ingat mirip kisah Samad Said sendiri sebagai seorang wartawan. Wartawan itu bukan pelapor dan penjilat. Wartawan itu juga seperti seniman, harus punya keberanian untuk menyatakan yang benar. Janganlah ekonomi itu dah hampir muflis, kita kata ekonomi harus terus berkembang. Mutu pendidikan sudah menurun, kita masih lapor mengatakan, wah kita sampai tahap di antara yang terbaik di dunia. Itu kita gunakan lakaran pena kita untuk memperbodohkan rakyat. Kalau kita baca Al-Quran dalam Syu'ara, apa dia? Apa bedanya serangan Quran terhadap penyair ini? Kerana menggunakan kepetahan mereka itu untuk memuja yang palsu, memuja rasuah dan kebobrokan dalam hidup. Jadi harus dilatih untuk menjadi yang baik. Ini Hujan Pagi. Saya nak akhiri penghargaan kita khusus kepada Samad Said dengan kombo Salina, Langit Petang dan Hujan Pagi sebagai suatu tanda oleh ide dan kerja Selangor dan rakan-rakan di sini untuk menggalakkan rakyat membaca karya-karya penting dari sastrawan besar kita. Dan saya nak akhiri dengan membaca puisi, sebitan puisi oleh Samad Said. Dengar baik-baik. Dan kemudian anak muda ni, adik-adik saya dan anak-anak saya dihafal. Membakar bahtera. Samad Said. Kita sedang diasuh mendakap kepalsuan. Dalam senyap menajisi benih kebenaran. Bangsa sedang gelupur dalam cekau kuasa. Pendeta perlu cepat ganti gigi ke taringnya. Jadi maknanya jangan latih untuk mendakap yang palsu. Jangan menyebabkan yang benar itu jadi najis. Dan jangan terpukau dengan sang penguasa yang tidak adil, rasuah dan zalim. Dan orang yang pintar, berilmu, dalam disebut di sini kategori pendeta, ganti gigi dengan taring. Jangan nampak penampilannya hebat, gelarannya panjang, tetapi bacul. Kedua, kebenaran. Ini lebih mudah. Apa dia makna kebenaran oleh Samad? Dan apa risiko memperjuangkan kebenaran? Kata Samad Said, setiap yang benar betapa ditekan tetap menjalan, tanpa dibaja kan tetap mekar, tanpa udara pun kan tetap segar. Ini bahawa keyakinan kita kebenaran.
terus berjuang, lawan tetap. Baik. Yang akhir, bangsawan. Bukan bangsawan ya. 3 kepakaran para pemimpin bangsawan. Pertama, mereka pelahap mencipta hutang. Kedua, mereka galak menghabiskan wang. 3, mereka hirup hutang yang dihimpunkan. Faham? Fahamlah. Dan saya sekali ucap terima kasih kepada sastrawan negara, ketua pustakawan dan rakan-rakan, dan terutama galangan anak muda yang ramai. Saya salut kepada mereka. Saudara, penentu masa depan. Saudaralah yang boleh memertabatkan bahasa. Saudaralah boleh jamin mengangkat dan memperkasa budaya kita. Dan saudara akan menentukan sama ada kebenaran tertegak di negara tercinta ini. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya meluncurkan kombo Salina, Langit Petang dan Hujan Pagi, karya sastrawan negara Samad Said. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.